Hai teman-teman, hari ini kita akan mengunboxing smartwatch i8 Ultra ya, merek Big 2 ya. Kita buka dulu. Nah, kita unboxing, dapat kartu petunjuknya ya guys. Terus dapat unitnya, kita buka dulu. Regalnya buka. Ini unitnya, kita nyalakan dulu ya. Macam ini penampakannya, kita keluar dulu. Ini ada banyak fitur ya, ada game, terus kamera, telepon, kalkulator, Facebook, WA, sama ada timer juga ya. Ada barcode-nya, nanti kita tinggal hubungkan. Ini banyak ya fiturnya ya guys. Terus kita matikan dulu. Kita dapat 2 tali strap modelan, yang satu kayak gini, yang soft, terus yang satunya lagi agak kasar, dia ada lubang-lubang udaranya. Nanti kalian mau pakai yang ini bisa, yang ini bisa, soalnya dia dapat 2 strap. Terus dapat TWS-nya ya guys. Bisa nyala ya, nanti bisa buat dengar musik. Terus dapat kabel casannya tentunya, kalau nggak ada kabel cas macam mana nak dicas ya. Ini tinggal tempel aja, dia langsung lucu. Terus ini yang punya si TWS-nya ya guys. Ini kita lakukan. Tinggal colok ya, nanti kita ininya kita masukkan ke dalam adaptor casan, nanti tinggal dicas. Itu saja buat kalian yang ingin membeli smartwatch ini. Bisa beli di toko distributor jam tangan, kualitas terjamin. Terus kalau rusak bisa diretur, terus dapat pengembalian dana.